Belum tunggu kawan akhir pendapat apa jadinya. Capek. Ah, gue ini hari tunggu siapa yang datang. Mas Ngos. Ini dia nih pimpinannya. Gua mau coba tes sampai di mana kemampuannya. Ah! Gua, siapa lu? Gua Bon! Rebon, Ya, kawan gua. kawan. Sambil geledek lu. Bangun aja. Bangun. Bangunan. Ngacor. Hah? Perut gua udah kegendutan kagak bisa bangun. Banyak juga, ayo bangun. Tenang. Nggak tahu pimpinan gua yang duduk. Gua kirain Duduk. rambut muatan dari Taman Mawar. Siapa? Nah lu, Duduk. Ini rambut gua udah 43 tahun kagak dicukur-cukur. Berarti boleh saya kedudukan? Jangan kedudukan, ini kehormatan. Duduk. Nah, orang disuruh duduk malah jorokan. Ini di rumah gua kalau duduk kaki lu keliat-liat. Sekarang gini, Rebon. Lu ceritain maksud dan datang tujuan lu ke rumah tangga gua. Aduh, saya sampai batak-batak nih. Nah, lu. Begini, Bang. Maksud dan kedatangan gua kemari, Ya, gua udah lama puyeng tinggal di rumah tangga gua. Maksud lu puyeng. Duit kagak ada, ngerokok kagak bisa. Ditambah lagi bini gua bunting 8 bulan. Apaan? Belum beranak. Bini lu bunting 18 bulan kagak beranak-beranak. Anak gua minum ada. Sekarang gini, Rebon. Makanya gua kemarin mau menanyakan soal pekerjaan, Bang. Oh, lu nanyain tentang soal pekerjaan. Betul. Lu gak usah lama di rumah tangga gua, kita berangkat nyari kerja. Ini hari berangkat. Ini hari. Kemana, Pak? Ke Jonggol. Rampok. Rampok. Begal. Begal. Garong. Garong. Ya. Ya, pokoknya. Gak usah lama, berangkat. Berangkat. Ayo. Ayo tunggu. Rumah gua lupa dikunci. Oh iya. Ntar kalau kegorengan sama rampak. Ya, rumah gua di kolong meja banyak. Banyak duit. Banyak kucing nongkrong. Tuh kan sampai gini aja tuh. Woi, di dalam ada orang. Oh, ya. Nah, emang rumah gua udah dombrong. Ayo dah berangkat. Gimana kagak puyeng urusan begini? Benar ibu dengerin, yang ini naik, yang ini naik, bang naik, di rumah turun. Benar bu punya bini. Mah. Mah. Lalu pantasnya gimana? Kok kagak mereka? Biasanya daman begini gua kalau pagi. Oh iya. Duit lu. Ada nih lu, duit sekarang. Kamu ini kagak masuk-masuk. Kamu udah dari lagi. Sama si Jamila. Iya, Bang. Ayo, iya. Iya, rasa-rasanya. Rambut aja sampai kukusnya. Tadi sudah bilang juga dengerin. Kalau kuping ya kedengeran tahu. Gimana sih lu jadi gini? Timbang ngurus anak satu aja lu kagak becus. Gimana gua bikinin 100 lu? Mana tuh anak? Eh, gimana? Saya bilang mau kuliah deh. Duduk dulu lu. Jamila mau kuliahnya. Duduk! Lu kenapa? Diajak ngobrol sama nyak lu malah lu tutupin kuping lu pakai bantal. Hah? Ayo bosen be. Tiap hari yang diomongin itu terus. Ah, jadi lu udah bosan ngobrol sama orang tua? Hah? Maksud Jamila bukan gitu be. Terus apa maksud lu? Maksud Jamila, Jamila belum mau kawin be. Jamila mau nerusin kuliah dulu. Lagian Jamila malu be. Masa masih kuliah udah punya laki? Eh. Biar kata babe lu orang bodoh nih ya. Babe lu emang kagak makan bangku sekolahan. Tapi jangan anggap gua kagak tahu. Banyak tuh di sono yang masih kuliah, udah punya laki, udah punya anak. Kagak kayak lu. Lagu lu. Ya, jangan disamain dong be. Jamila kan beda. Sini aja nih. Dua, yang dua. Lu rapi kau! Malu! Masih punya gini aja, apa-apa gua, apa-apa gua. Apalagi sekarang nih, dengerin nih, juragan gua, bininya udah kagak ada. Makin tambah repot gua. Masak nasi gua, cuci baju gua, cuci piring gua. Si dulu pengen mandi, yang nganterin gua juga. Ini sesi rumah kagak ada yang nganterin gua. Nyakitin semua, nyakitin semua. Tapi ngomong-ngomong, si Bro kasihan juga ya. Dia mulai dari brojol sampai udah gede kayak begitu, udah tinggalin sama maknya. Tapi biar gimana juga, juragan gua kagak mau kawin lagi. Masa cintanya tuh juragan gua sama bininya. Iya, si Dulo kan hari ini mau dikawinin tuh. Tapi ngomong-ngomong, si Dulo udah ngerti kawin belum ya? Si Dulo kan orangnya rada-rada. Kawin belum ya? Belum ya? Juragan. Kirain siapa? Kagetin aja juragan. Udah, juragan. Gak ngomong apa-apa kok. Juragan. Juragan kenapa sedih? Juragan kan harusnya seneng. Si Bro mau dikawin tuh. Kalau juragan sedih kan, Juki jadi ikut sedih. Beneran, gue lagi sedih. Anak gue sedih, bentar lagi kawin. Mana gue juga gak ada anak, emaknya lagi. Masih ada emaknya. Girang banget emaknya. Iya. Lagian, kenapa sih emaknya dulu pakai mati? Juki. Emang udah takdirnya. Mau dikasih apa? Lu mau protes sama malaikat? Bisa-bisa nyawa lu yang dibetok. Udah, biarin aja, Juki mah enggak. Lu lihat anak gue, ya? Udah ganteng kayak ini, prima. Lu lihat ya. Itu mah. Dari prima kayak begitu. Minum kan? Enggak juragan. Ini nih juragan nih. Si Bro nih kalau dia mukanya manis kayak jambu blutuk. Ayo, Lembut banget. Iya bentar ya, bentar. Pasti kawin, ya. Tenang, sabar. Tunggu centeng dulu. Centeng dong. Emang lu kecil, emang lu kecil kemana? Bentar lagi gua dateng. Gua pasti kawin. Tenang aja. Sabar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, Bang Cek. Udah, Bang Cek udah dateng. Iya. Ayo, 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 ayo. Kita berangkat deh. Rahasia lagi. Kita ke Babe Jali. Kok Babe Jali? Iya. Dulu jadi kawin. Jadi Dong, emang dulu udah ngerti. Oh, jadi sekarang. Oh. Ayo lah, kita Iya, iya, berangkat deh. Rahasia lagi. Iya. Ayo berangkat. Babe, kita di rumah ya. Gimana? Di rumah aja. Jangan lupa. Ya, berangkat ya. Deh, berangkat dulu. Ya. Dulu, jangan lupa ke pasar beli kue. Udah, dulu. Suara saya. Kayaknya jauh. Ayo. Tenang nggak? Tenang nggak? Ada apa, saudara? Lu belum tahu gua. Ini wilayah gua. Siapapun yang berani lewat wilayah gua harus ninggalin apa yang lu bawa. Apa saudara mau minta ambil harta banda juragan gua? Oh, itu udah jadi pekerjaan gua. Siapapun yang berani lewat wilayah gua harus ninggalin atau mati. Lu nggak kenal gua. Gua nggak kenal lu, gua kagak tahu siapa Lu berani mau kenal gua? Gua nggak Gua tahu. jago. Jago gua. Pantas jelek. Iya. Pak, siapa lu sebenarnya sini? Gua selaku keamanan yang dipanggil centengnya daripada juragan Mursidi. Oh, seorang keamanan. Betul. Seorang centeng. Betul. Baik, mendingan lu minggir 12 pal, gua gedor harta majikan lu, hasilnya kita bagi rata. Maksud lu gua kerja sama sama lu? Jelas. Ini begini sobat, lu seorang penjahat, gua nggak larang lu cari makan. Gua juga selaku keamanan mencari makan. Apa salahnya lu cari makan di tempat lain? Lu jangan ngaduk-ngaduk dapur gua. Lu tahu? Gua mah nggak perlu lu campur-campur tau gak? Ini hari jangan kata manusia, nyamuk lewat sini mesti bayar sama gua. Betul, betul, Pak. Lu kagak sayang sama nyawa lu. Nyawa gua sayang, kewajiban tetap gua pertanggungjawabkan. Lu tetap Bentar. pertahankan harta majikan lu. Betul. Bang, Senayan dibikin gaduh ke pasar Minggu, main layangan. Ene laksana jago mau diadu, bang minta lagu ke wayangan. Betul, Bang. Ini urusan gua. Lu bukan sama gua. Gua jago. Lu jago. Gua jago. Baik kamu jago. Jago aja ya. Wah. Lo ya, ayo. Masa gede, Be? Mau. Ayo. Ini takut. Ada di dalam. Nanti saya panggilin dulu ya. Bang. Bang. Ada, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dalam desa. Dah, digangguin aja. Panggilin aja, Jamil. Dia nggak usah repot-repot ah. Dari tadi nunggu-nungguin. Ya elah. Macet ya, emang. Ah, namanya juga Jakarta. Iya. Yang bikin jalan macet cuma lebaran. Iya, bener. Jamil, eh. Ayo. Itu salim bro. Iya, udah mau tua ya. Taruh lagi lu. Juragan Mursidi. Gua ngelamar lu jadi mantunya. Apaan sih, Beb? Ayo kagak mau, Beb. Hah? Gimana lu aja lu? Lama-lama gua gampar lu. Gampang aja, Beb. Gampang aja, Beb. Beb. Sekarang Babe udah jahat, Beb. Ini kenapa? Ini kenapa? Gampang aja, Beb. Gua kagak mau tahu. Lu kudu kawin. Babe sekarang matre, Beb. Ayo kagak mau kawin. Ya. Gimana nih urusannya? Pokoknya, gue gak mau tahu ya. Yang penting, anak gue si Udo, kudu kawin sama si Jamila anak lu. Ya, Pasti kawin. ya, Pasti kawin. ya udah. Kalau begitu gua pamit dulu ya. Iya, juragan. Assalamualaikum. Salam.